السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم سيسخاس ميكرو. في لا فيديو اللي دازت شفنا فيها كومون جيري لي فيشي. في هاد لا فيديو ان شاء الله غنشوفو كومون جيري لي utilisateurs. Linux c'est un système d'exploitation multi-utilisateur. Cela signifie que plusieurs personnes peuvent travailler simultanément sur le même operating system. كل utilisateur عنده compte ديالو. Donc il faut bien gérer ces comptes des utilisateurs. Mais شكون اللي عنده هادو droit باش يجيري لنا les comptes utilisateurs. C'est le super utilisateur root. root عنده le droit انه يدير اي حاجه في le système d'exploitation même يدير تخوي كيما شفنا في لا فيديو اللي دازت remove-fr/étoile. اللي كنانستاليو لو سيستيم ديكسبلوطاسيون كتطلب لنا اننا ندخلو واحد لو كونت مع لو مود باس. دونك هاد لو كونت مع لو مود باس هو لو سوبر يوتيليزاتور روت. دونك كنترول الت تي كبر شويه باش يبان لكم. فوالا. دونك بور موا سي لو CSRS هو لو سوبر يوتيليزاتور. باش ندوزو لو سوبر يوتيليزاتور يكون عندنا لي دغوا ديال لادمينستراتور كنستعملو لا كوموند sudo. Donc Linux par défaut تعطي لنا les droits limités. Question de sécurité. معروف في la sécurité, avoir un compte administrateur par défaut c'est une faille de sécurité. Donc Linux كيفيت هاد المسألة هادي كيعطينا les droits limités. في Windows par défaut تيكون عندنا le compte administrateur. هادشي اللي كيشرح لنا علاش لي فيروس كاينين بزاف في السيستم ديكسبلوطاسيون ويندوز. قبل ما ندوزو لا براتيك غنشوفو لورغانيزاسيون ديال لي كونت يوتيليزاتور في لينكس. دونك كما كتشوفوا عندنا لو سوبر يوتيليزاتور روت، عندي ليوتيليزاتور سامبل سيسغاس وعندي دوطخ يوتيليزاتور. دونك كنجمعوهم في دي جروب باش يجيونا ساهلين في لا جيستيون ملي بغيو نعطيهم لي دغوا داكسي. دونك باش نيكزيكوتيو اون كوموند اون طون كو روت كنديرو sudo بلس كوموند. سي ليكيفالون ديال اكزيكوتي اون طون كادمينستراتور. ولا ندوزو لو مود روت نبقاو فيه SU. كاين دوطخ ديستريبيسيون لي SU بوحدها كتمكن اننا ندوزو اون مود روت. دونك اونطري ندير لو مود باس. فوالا الا كتلاحظوا لو سامبول دولار ولا لنا دياز. دونك احنا في لو مود روت. باش نزيدو ان يوتيليزاتور في لينكس كنديرو اد يوزر طابيلاسيون يوزر. نعطيو كوم بارامتر لو نون ديال ليوتيليزاتور اللي بغينا نكريو باغ اكزومبل ياسين. اونطري كتعطينا دي زانفورماسيون. دونك اجوتي لو جروب ياسين، اجوتي لو جروب ياسين. دونك بار ديفو تيتكري لنا ان اوتر جروب لو نون ديالو هو لو نون ديال ليوتيليزاتور اللي غنكريو. فوالا تي اتريبيي ليوتيليزاتور ياسين لو جروب ياسين. تيكري لنا الهوم ديريكتوري ديالو تيكون لو نون ديالو سلاش هوم سلاش لو نون ديال ليوتيليزاتور ainsi de suite. Donc تعطينا لو مود باس ديال هاد النوفو كونت. دونك نعطيه ان مود باس. دونك كونفيرمي لو مود باس. Voilà, les informations sont optionnelles. Je vais vous donner d'autres informations à l'utilisateur de la CRIO. Donc, entrée. Donc, voilà, yes pour enregistrer. Voilà, on a créé l'utilisateur Yassine. CTRL N. باش نرجع للكونت ديالي كندير exit ou bien CTRL D. Donc, entrée. Voilà, on a في الهوم ديالي. ممكن نكريو ان utilisateur ونسبيسيفيو ليه لو ريبرتوار بيرسونيل ديالو. Donc كنديرو sudo add user par exemple Khalid moi home ونعطيه le répertoire slash home par exemple slash technique entrée. voilà اللي كتلاحظوا هنايا عندنا الهوم ديريكتوري سي home slash technique. donc password voilà yes. voilà حنا كرينا لو كونت يوتيليزاتور كنترول ال خالد. باش نفيريفيو راه لي كونت كريي كنديرو نانو اديتور دي تكست نانو سلاش تي سي سلاش باسورد اونطري. دونك الا مشينا هبطنا تحت نلقاو هنا فوالا ياسين هو عنده لو هوم سلاش ياسين وخالد عنده هوم سلاش تكنيك. كنترول اكس. كاينه اون اوتر كوموند اللي كتبيرمي اننا
نكريو دي زيتيليزاتور ممكن نلقاوها في دوطخ ديستريبيسيون اللي هي يوزر اد. باغ اكزومبل كافتار خصنا نديرو سودو entrée. Voilà, le compte Kautar a été créé mais n'est pas activé. باش نactiver خاصنا نعطيو un password le compte. Donc sudo la commande ديال password c'est password. Comme paramètre كنعطيو le nom d'utilisateur Kautar entrée. Donc le mot de passe confirmé. Voilà, d'abord le compte Kautar a été créé et activé. La même commande باش modifier le mot de passe ديال un compte. Par exemple sudo password Kautar entrée. Donc on appelle un autre mot de passe. Voilà, le mot de passe ديال le compte Kautar a été changé. CTRL L باش نبدلو l'utilisateur SU avec le paramètre le nom d'utilisateur. Donc ici entrée. Voilà, c'est D. باش نرجع le compte ديالي CTRL T. Voilà, alors le compte CSRS. باش نسوبريميو un utilisateur كنديرو sudo la commande del user. Comme paramètre le nom d'utilisateur اللي بغينا نسوبريميو par exemple Kautar. Le mot de passe. Voilà, Kautar a été supprimé. La commande del user ما كتسبريميش لنا le répertoire personnel ديال l'utilisateur. باش نسبريميو le répertoire personnel ديال l'utilisateur نديرو sudo del user avec le paramètre remove le nom d'utilisateur par exemple Khalid. Voilà, CTRL L. كما قلت لكم في الاول ديال لا فيديو تنجمعوا لي زيتيليزاتور في دي جروب. لا كوموند هي اد جروب. Le nom ديال الجروب par exemple ami. نكريو un autre groupe pour les tests. Famille. Donc les deux groupes amis et famille sont créés. Donc نخدموا على l'utilisateur Yassine ls/home /Yassine ls-l entrée. كما كتلاحظوا هنا لو جروب اللي كينتمي ليه ياسين سي ياسين. دونك باش نموديفيو هاد الجروب كنستعملو لا كوموند user mode. هاد لا كوموند عندها بزاف ديال لي بارامتر منهم -l اللي تيمكن نموديفيو لو نون ديال لا سيسيون. مي اللي كيهمنا الان هو -g. كنعطيو لو نون دو جروب جديد باغ اكزومبل امي ونعطيو لو نون ديتيليزاتور ياسين. entrée. Ouais, sudo. Donc là درنا ls -l/home ياسين. فوالا هنا l'utilisateur ياسين ولا تينتمي للجروب امي. دونك باش نردو الجروب ديالو الاصلي نديرو -g ياسين et voilà entrée. La commande user mode كاينه avec le paramètre -g majuscule كتمكن ان الكونت ينتمي ل plusieurs groupes. par exemple نديرو ami virgule famille entrée. باش نتاكدو نديرو تايل. دونك تايل الى عقلتو كتمكننا ان نشوفو لي 10 ليني الاخرين في ان فيشيي. نمشيو لفيشيي configuration otc/group entrée. فوالا كيما كتلاحظوا هنايا الجروب امي كينتمي ليه ياسين والجروب فامي كينتمي ليه ياسين. ما بقاش تنتمي لجروب ياسين. باش ينتمي لجروب ياسين حتى هو دونك نمشيو نزيدو هنا فيرغول ياسين. كنترول ال باش نسبريميو ان جروب ساهله. لا كوموند سي ديال الجروب لو نون ديال الجروب اللي بغينا نسبريميو باغ اكزومبل امي. فوالا le groupe ami a été supprimé. كاينه aussi la commande groupe del. c'est la même chose. CTRL L درت ls-l وكندير لي دوسيي لي فيشي فيهم ديالي لي بروبريتي عليهم هما الجروب CSRS et l'utilisateur CSRS. دونك ممكن نشونجي l'utilisateur و الجروب بروبريتي على لي دوسيي لي فيشي. pour faire les tests نديرو كندير واحد لابغيسونس الى عقلتو على البارامتر موان في
il permet de créer une arborescence ds. Voilà, donc ls moins l. Voilà, on va aussi le propriétaire c'est CSRS et le groupe CSRS. CTRL L. La commande c'est change owner. Voilà, il y a au moins deux paramètres. Le premier paramètre, le propriétaire, par exemple Yassine. Le deuxième paramètre, le dossier ou bien le fichier, le propriétaire, c'est dossier. Entrée. Donc là, on a ls-l. Comme vous voyez, le dossier, le propriétaire, c'est Yassine. ممكن كذلك نشانجيو le groupe propriétaire. Donc la commande c'est sudo change group. Paramètre c'est le groupe, par exemple Yassine. Et dossier. Entrée. ls-l. Dossier, donc le propriétaire c'est l'utilisateur Yassine et le groupe Yassine. CTRL L. ممكن كذلك نشانجيو le groupe propriétaire. La commande show. Donc, change owner. Le paramètre c'est l'utilisateur, par exemple le Kautar. Deux points. Le groupe propriétaire, par exemple la famille. Dossier. Voilà, et on a ls-l. Dossier où le Kautar ou le propriétaire, l'utilisateur, et famille ou le groupe propriétaire. On a un petit problème, le ce dossier dit le dossier, donc il ne peut pas propriétaire. Donc, le paramètre -r majuscule. ls-l dossier. Mais je vais accéder à le propriétaire de dossier. Donc, dos, voilà, cannot access. Donc, on dit sudo ls-l dossier. Voilà, il y a ds, le dossier ds, et le propriétaire CSRS. Donc, c'est le paramètre -r majuscule. -r majuscule. Entrée. Donc, il y a ls le dossier. Voilà, CTRL L. قبل ما نختموا هذا الفيديو ان شاء الله غنهضروا على واحد الحاجه اللي هي مهمه بزاف اللي دغوا داكسي. دونك الا درنا باغ اكزومبل ls-l لا بروميير كولون هي اللي كترمز لنا لي دغوا داكسي قسمها ل 4 بارتي. دونك لا بارتي الاولى كتعطينا لو تيب دو فيشي دي سي ديريكتوري. دونك ديسكتوب سي ان ديريكتوري. ال لينك سي ان راكورسي. تيري الاولى لو تيب سي فيشي. La partie tania concerne l'utilisateur propriétaire. R read, W c'est write, X execute. Donc X m'a un dossier qui permet d'accéder au le contenu de le dossier. X m'a le fichier qui permet d'exécuter un fichier. La partie delta concerne le groupe propriétaire. C'est ça. Donc R ou read تيري ما عندوش الحق انه يكتب في الديسكتوب اكس اكزيكوتي. لا بارتي الاخرى كونسيرن لي زوتر يوتيليزاتور او بيان لي زوتر جروب. دونك عندهم الحق انهم يقراو، ما عندهمش الحق يكتبوا، عندهم الحق في اكزيكوتي. كنترول ال. باش نشونجيو لي دغوا داكسي لا كوموند سي شمود. باش نديرو لي تيست نخدمو على لو فيشيي رابور. Maintenant, les droits d'accès pour l'utilisateur RW- بالنسبة للجروب R-. بالنسبة les autres R-. Donc il y a deux méthodes. La méthode الأولى avec les numéros كما تيبان لكم في le tableau. Donc نديرو sudo chmod. Par exemple l'utilisateur نحيدو ليه les droits كاملين نديرو les 0. Les groupes CSRS نخليو ليه par exemple le rôle read. Donc on a 4. Les autres on a les droits pour l'écriture. Donc 2. Voilà un rapport texte. Donc là on a ls-l rapport. Donc comme vous voyez l'utilisateur a deux droits, le groupe a read, les autres ont write. On va tester toutes les possibilités qui sont. Donc sudo chmod. Par exemple on a l'utilisateur le droit est exécuté. Donc c'est 1. Le groupe on a 6 qui signifie lire et écriture. Les autres on a 3 qui signifie écriture et exécuter. Donc rapport.txt ls-l. L'utilisateur a exécuter, le groupe lire et écriture, les autres écriture et exécuter. Je fais un autre cas. Donc on a 5 l'utilisateur
signifie lire et exécuter 7 7 par exemple. Le groupe مع les autres عندهم يحق يديروا كلشي. voilà درنا ls و l كما كتلاحظوا read et exécuter بالنسبة للutilisateur les autres عندهم le droit يديروا كلشي. sudo 7777 tout le monde a le droit à le fichier. La deuxième méthode avec les lettres significatives. Donc un déroulé de test sudo chmod donc G moins R. Par exemple le groupe a le droit read elle a le fichier rapport. Donc ls moins l rapport. Voilà le droit read le groupe CSRS. Par exemple les autres ont le droit d'exécuter et d'écriture. Donc O signifie orders moins WX. Entrée ls moins L. Voilà donc les autres auraient le droit read. Et là on de l'utilisateur donc user moins par exemple read WX. On a le droit كاملين على l'utilisateur donc ls moins R. Donc voilà l'utilisateur on a le droit à le fichier rapport. Donc باش نزيدو le droit avec le paramètre plus. Donc par exemple G plus read virgule orders plus write. Entrée ls moins L rapport. Voilà le groupe ZL read et orders ZL W. إلا بغينا نزيدو ان droit اليوم كاملين il suffit أننا نديرو بلس le droit اللي بغينا نزيدو par exemple exécuter. voilà donc ls moins R. هنا غتلاحظوا le droit exécuter تزاد اليوم كاملين. ممكن كذلك نستعملو البارامتر affectation. donc par exemple user نعطيوه le droit ديال read w execute par exemple virgule groupe نعطيوه read virgule orders par exemple نعطيوه execute. entrée donc ls moins l. كما كتلاحظوا les droits sont changés. وما تنساوش البارامتر moins r إلا بغيتو تشونجيو لي سو دوسيي هما لي droits d'accès. طولت عليكم مي هذا الموضوع فيه ما يدار فيه ما يتقال. نتمنى انني نكون وصلت لكم لانفورماسيون والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.